guys, thank you so much for your support and feedbacks. Nkhani ndinokuti kodi amene wamupa Ibrahim Raisi president wa dziko la Iran ndi ndani? Nde makamaka mitu imene ndimene kumaona kwambiri mu social media mlithu iya wamupha ndani. Okay, choyambira ndinoti mudziwe kwanena kuti pa chiwembu china chilichonse chimene chimachitika pamakhala anu ake amene apanga chiwembucho ndipo amapanga claim kuti ndife amene apanga zimenezozo. Kaya Al-Qaeda, Boko Haram yapanga zina zakeso, kaya chani, kaya kuna kulikonse, kaya Israeli yapanga zina zake kuna kwake, kaya ndi Hamasi, kaya ndi Irani, kaya muli mwasemu. Kumano afterwards amazapanga claim kuti ifeyo ndamene ndapanga zilizo zimenezozo. Right? Chabwe. Nde choyambirira pa imfa ya president wa Iran Ibrahim Raisi palibe anapanga claim kuti wapanga zimenezo ndi ndani. Komanso chachikulu chona kuti inali ngozi ndithu, even ma Russians also ndi ma biggest allies palubalo kwambiri ndithu mene uli pakati pa Iran ndi ma Russians. Also ndithu akamba kwanena kuti palibe amene wa chita chipongwe pa ndege imeneyi, nawonso mukufufuza kwawo ndi kugwa kwa ndege imeneyi. Nde umomwe ndimene nkhaniyo ilili. Komano fata kubona kwambiri ya who killed Ibrahim Raisi ma social media mkwambiri. Komano guys, nkhani ndimene mwachidula kuti palibe amene wapanga claim, komanso palibe amene wapangitsa ngozi imene kuti ichitike. Ndimene ndithu ndi ngozi, komanso mukudziwa kuti kunali chimvula chikulu chambiri kwambiri, komanso kunali zimafunga kwambiri samatha kuona kumene amapita. Komanso remember munali mjane, munali mu nkhalango mapiri, so nde izozo ndi zimene zilipo kwenikweni. Nde chilo cha nkhaniyo ndi chimenecho. Palibenso kuti wapanga ndo wakutoa kuti zonse apanga check. Anu akenso ayankhula kale kuti palibe intervene koma kuti kulowelera kwa wina wake pa zimene zachitikazo. Nde tikudziwanso kuti ayi pali zina zikuchitika pakati pa Iran ndi Israel, komabe sizikukhudza napo ndi nkhani ya kugwa kwa ndege imene anakwera president wa dziko la Iran. Nde thank you so much guys.